Yang ni pơplih phrâo pran jua, yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh, hăng dŏ tŏm ih mơ̆n. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Markô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 12, mơ̆ng glông 28 truh pơ 34. Lơm anŭn, sa čô nai hmư̆ laih gơñu pơbơgal hăng thâo krăn kơ Yêsu Khua laĭ glaĭ djơ̆. Hơnŭn ñu rai tơña Yêsu Khua: Hơgĕt tơlơi phŭn amăng abih tơlơi pơtăn? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ pô anŭn: Tơlơi phŭn jing: Hmư̆ bĕ, ơ Israel, Khua Adai, Khua Yang Adai ƀing ta, sa čô Ñu yơh Khua Adai. Hăng ih amra khăp kơ Khua Adai, Khua Yang Adai ih, abih hơtai boh ih, abih bơngăt jua ih, abih tơngia ih, hăng abih pran ih. Anai tơlơi tal dua: Ih amra khăp kơ gŏp ih kar ih pô. Ƀu hmâo tơlơi pơtăn pơkŏn prŏng hloh kơ dŭm tơlơi anŭn. Nai anŭn laĭ kơ Yêsu Khua: Djơ̆ biă mă, ơ Nai, ih laĭ sĭt biă, sa čô jăn Ñu đôč, ƀu hmâo pô pơkŏn dơ̆ng tah. Khăp kơ Ñu abih hơtai boh, abih tơngia, abih pran jua, hăng khăp kơ gŏp kar ta pô, jing rơgao hloh kơ djŏp mơta mơnong čuh hăng hơduah. Lăng pô anŭn laĭ glaĭ thâo biă, Yêsu Khua laĭ: Ih ƀu ataih ôh mơ̆ng dêh čar pơtao adai. Laih anŭn ƀu hmâo hlơi khĭn tơña Ñu dơ̆ng tah. Anŭn yơh hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua 31 thŭn anai. Anŭn yơh Khua Yang Adai, Ama Adai, brơi kơ ƀing ta dưi khăp kơ Ñu, hăng khăp kơ abih bang mơnuih, kar hăng khăp kơ ta pô. Anŭn yơh tơlơi Ama Adai brơi, biă dah ƀing ta tui gưt mơ̆, čơkă tŭ mơ̆, luă gŭ mơ̆. Anŭn yơh ta pơmĭn glaĭ sĭt nik ta ƀu khăp đơi ôh kơ Khua Yang Adai. Hăng ta ƀu khăp kơ gŏp ta lơi. Samơ̆ huăi ôh, tơlơi phŭn ƀu djơ̆ ta khăp mơ̆ng pran jua ta pô ôh, biă dah ta khăp mơ̆ng pran jua Ama Adai. Kơyua dah Ama Adai khăp kơ ta hlâo, ƀu djơ̆ ta khăp kơ Ama Adai hlâo ôh. Anŭn yơh tơlơi ơi Yôhan hmâo čih laih amăng hră ñu čơmĭt tal 1, črăn 4. Khua Adai khăp laih kơ ta, lơ̆m Ñu brơi Ană Ñu, lơ̆m Ñu pơđar Ană Ñu pô rai pơtlaih brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ hlơi đaŏ gưt kơ Ană Ñu, jing hmâo tơlơi hơdip mơ̆ng Ñu. Anŭn yơh. Hăng Yêsu Khua laĭ Ñu khăp kơ ƀing ta. Hiư̆m pă? Ñu laĭ ƀu hmâo pran khăp hơget prŏng hloh kơ pô pơrơngiă hĭ tơlơi hơdip ñu pô yua kơ jiăng ñu. Hăng Ñu laĭ gih yơh jiăng Kâo. Anŭn yơh, sĭt nik ta aka ƀu khăp ôh kơ Yêsu Khua. Ta aka ƀu khăp ôh kơ Ama Adai. Samơ̆ Ñu khăp laih kơ ta hlâo. Kơyuadah amăng hră Rôma, črăn 5, ơi Paulô hmâo laĭ laih: Yêsu Khua pơƀuh Ñu khăp kơ ta hăng djai yua kơ ƀing ta hlâo kơ ta thâo Ñu. Lơm ta ăt dŏ soh sat, lơm ta ăt dŏ ngă ayăt hăng Khua Yang Adai, Ñu djai laih yua kơ ta. Tui anŭn yơh Ñu pơƀuh Ñu khăp kơ ta. Yua anŭn yơh, mă ta soh sat, huăi ôh, mă ta aka ƀu khăp kơ Ama Adai, aka ƀu khăp kơ Yêsu Khua Jua Adai, huăi ôh. Ih brơi, ta brơi Yêsu Khua khăp kơ ta bĕ. Ta tui gưt Ñu djai laih yua kơ ƀing ta. Ta laĭ hăng Ama Adai: Kâo tui gưt sĭt nik Ih kiăng khăp kơ kâo. Mă kâo ƀu kiăng khăp kơ Ih đơi ôh. Kâo tui gưt sĭt nik hăng kâo rơkâo Ih. Kâo brơi Ih khăp kơ kâo. Kâo ư tŭ brơi Ih khăp kơ kâo. Tơdah ta laĭ tui anŭn, jing ta hmâo tơlơi pơtlaih. Jing kar hăng amăng hră Rôma črăn 5 mơ̆n, ơi Paulô laĭ: Khua Yang Adai tuh laih pran khăp Ñu amăng pran ta, yua mơ̆ng Jua Adai Ñu brơi laih kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, ta čơkă tŭ bĕ Jua Adai. Ta laĭ bĕ: Ơ Jua Adai, rơkâo Ih rai dŏ hăng kâo. Kơyuadah Ih yơh pran khăp Ama Adai brơi kơ kâo. Kơyuadah kâo anai, kâo mơ̆n, kâo ƀu khăp kơ Ama Adai ôh, kâo ƀu khăp kơ Yêsu Khua Jua Adai ôh, kâo ƀu khăp kơ gŏp kâo ôh, kơ abih bang mơnuih ôh. Biă dah tơdah Ih dŏ hăng kâo, Ih dưi brơi kơ kâo thâo khăp kơ Ama Adai, hăng khăp kơ abih bang mơnuih, kar hăng khăp kơ kâo pô. Bơni kơ Yêsu Khua Ama Adai, bơni kơ Pô Jua Adai, rơkâo Ih rai dŏ hăng kâo. Bơni kơ abih bang mơnuih hmâo hmư̆ hiăp kâo hrơi anai. Kiăng đĭ pơ pơphrâo pran jua.